Saat engka malaikat Jibrilu pattappa tau elena. Makkedai Jibrilu, "Ibrahim, magi mutakabboro ladde makkarobangngi asenna olokolomu? Tassiratu mana sisa makkaroba te, 100 bembe, 100 unta, 100 saping." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jangankan olokoloku, anakku lagi cobanna, engka anakku namo, ko parenta Puang Allah Ta'ala, ko parenta Puang, wage ugere topa, ko parenta Puang." Nah, hadir yang berbahagia, narapi-narapinna, bulan Zulhijjah, ipannippini Nabi Ibrahim. Ipannippini Nabi Ibrahim, makkeda, "Eh, Ibrahim, ingerang jancimu." Nah, ipannippi Nabi Ibrahim, "Ingerang jancimu." Okko, wettunna ko sana Padang Arafah. "Ingerang jancimu." Hadirin yang berbahagia, mappikir Nabi Ibrahim, "Wah, puraka majjanci makkeda cobanna namo anakku ko parenta Puang Allah Ta'ala, makkarobang topa." Jadi hadirin yang saya hormati, maka lahirlah Nabi Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magi namadolo ladde tu. Ulangi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Silessureng massumpung lolo, massikampong, mabbali bola, massahaba engkae hadere, mattampa barakka, manginri pammase, maddararing ininnawa. Mumuare tudang-tudatta pada malam hari ini, engkai saniasa napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nelolongeng upe'na lino, enrengnge alabangnge matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin yang berbahagia, tenrisedding mua assisulengenna essoe na wennie. Namarang dena nasiaga essona, na kita berada di dalam bulan Zulhijjah. Uleng iya engkae nonroi ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkaroba, mapparentai makkaroba. Hadirin yang berbahagia, narekko meki mabbicara tentang kurban, wettunna mopa neneta Adam engka yaseng karoba. Kegenna hadirin yang berbahagia, iyaro Nabi Adam wekka 41 mimmana neneta Hawa. Wekka 41 dengan catatan bahwa iyaro neneta Hawa narekko mimmanae selalu kembar. Orane makkunrai, orane makkunrai, sehingga melahirkan anak 81 orang. Hadirin yang berbahagia, kemudian Nabi Adam, wettuero tappa engka parenta Puang Allah Ta'ala, makkedai Adam, "Sukkuruko nasaba engkana engka ko lebo'na tanae, nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala, iyaro anakmu engka mujajiang, nakkelorengngi yakkarobang." Jadi, yang pertama-tama yakkarobangnge, yaitu misal dua anakna yang pertama-tama yang harus dipilih ke makassi ya senang, nasaba iyaro Nabi Adam dua anakna, dia jamanna Habil Iyanaritu makkampi bembe. Kemudian jaman anu Kabil, peternakan, maksudnya, petani. Nah, jadi selalu berdampingan itu pertanian sibawa peternakan. Narapi-narapina wettunna, hadirin yang saya hormati, makkaroba, itarimai karobana Habil. Nah, itarimai karobana Habil nasaba bembe. Nah, bembe na korban. Jadi hadirin berbahagia, berjalan dari waktu ke waktu, engka-engka nasaba itarimai karobana Habil, mencenni pellana Kabil. Ya, nakennani siri ati. Siri ati nasaba itarima korobana Habil. Nauragai pada ranena, iyaro engka bembena, nauragai pada ranena unui. Jadi manusia yang pertama-tama meninggal adalah Habil. Jadi manusia yang pertama-tama meninggal di dunia adalah Habil, anak kedua Nabi Adam. Sehingga iyaro bembe dena najaji akkarobang. Nalai Puang Allah Ta'ala melalui Jibrilu, natiwi lokko suruga. Iyaro bembe dena, nasaba dena najaji akkarobang. Natiwi lo suruga. 600 na taung. Iyaro bembe'e okko suruga, iya mana naigere wettunna mani Nabi Ibrahim. Wettunna mani Nabi Ibrahim. 600 na taung. Nappa igere iro bembe'e, kibase. Wettunna mani Nabi Ibrahim. Hadirin berbahagia. Kemudian Nabi Ibrahim wettu ero engka toi parentana Puang Allah Ta'ala makkeda, Nabi Ibrahim, nasaba ero Nabi Ibrahim jama-jamanna peternakan to. Peternakan to. Jadi Nabi Ibrahim ko makkarobai, de nessai makkaroba ko de nata 100 unta, 100 saping, 100 bembe. Nasaba semua di Padang Arafah adalah peternakan adalah Nabi Ibrahim. Hadirin yang berbahagia, satu saat engka malaikat Jibrilu patau elena. Makkedai Jibrilu, "Ibrahim, magi mutakabboro ladde makkarobangngi senna olokolomu? Ta-100 mana sisa makkaroba te, 100 bembe, 100 unta, 100 saping." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jangankan olokoloku, anakku lagi cobanna, engka anakku namo, ko parenta Puang Allah Ta'ala, ko parenta Puang, wage ugere topa, ko parenta Puang." Nah, hadir yang berbahagia, narapi-narapinna bulan Zulhijjah, ipannippini Nabi Ibrahim. Ipannippini Nabi Ibrahim, makkeda, "Eh, Ibrahim, ingerang jancimu." Nah, ipannippi Nabi Ibrahim, ingerang jancimu. Okko, wettunna ko sana Padang Arafah. Ingerang jancimu. Hadirin yang berbahagia, mappikir Nabi Ibrahim, "Wah, puraka majjanci makkeda cobanna namo anakku ko parenta Puang Allah Ta'ala, makkarobang topa." Jadi hadirin yang saya hormati, maka lahirlah Nabi Ismail. Engka nengka wettu iyaro Nabi Ibrahim dua benena. Dua benena. Siddi yaseng Siti Hajar, siddi yaseng Siti Sarah. Iyana Siti Sarah, makkedai Nabi Ibrahim, sangadinna wettu ero, monro dara tongi Nabi, asenna, Siti Sarah, Siti Hajar, Siti Hajar tappa monro dara. Maka lahirlah Nabi Ismail. Sehingga lahir Nabi Ismail, narapi-narapi wettunna Nabi Ibrahim, pannippini makkeda, "Ingerang jancimu." Makkeda, "Ko pura camanna engka anakku, anakku topa. Jangankan olokoloku, namo anakku akkaroba to ko parenta Puang Allah Ta'ala." Narapi-narapinna, hadirin yang berbahagia, narapini makkaroba tauwe. Iparentanni Puang Allah Ta'ala makkeda, parentanni Nabi Ibrahim makkeda, "Ingerang jancimu." Je, aga wettu ero okkoni asenna Padang Arafah, ipannippi Nabi Ibrahim. Nah, Maka, oh iya, puraka majjanci makkeda, satu saat yang narekko engka wijakku, namo anakku akkarobato. Jadi yang termati, itiwini lokko paksenna Padang Arafah, ya, Ismail. Ismail na, ya, narapi ini. Engka onrong kuro ula Usta Akabah, ula Usta Akabah, okko ula melo nagere anakna Nabi Ibrahim. Tapi senna, engka si pada pengaruhna setang makkeda, "Anak ceddi di tu millau topa. Mana kami ko gere anakmu?" Jadi lette si Nabi Ibrahim ko Usta, lette si ukur mana, jama, senna nasalero setang mappakatulu-tulu ya koro, lette ko Usta. Ne mesi nagere anakna, kede de si najaji nasaba engka si senna, makkeda si Puang Allah Ta'ala, "Engngerangngi jancimu." Jadi narapi si ula Usta terakhir, ula Usta Akabah, kuniro terakhir nagere anakna Nabi Ibrahim. Kuni terakhir nagere anakna Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, makkeda senang, malaikat, makkeda malaikat, "Ibrahim, aja amma, iya ko mugere anakmu, aja lalo muitai iro piso tadang ko allonna." Aja amma masse nyawamu, na de najaji mugere. Jadi itu kutu maggere, sampai hari ini, narekko maggereki, aja nairita iro melo igere, massiliki cinampe. Asal giling cinampe maggere, maka ya disunatkan giling cinampe, nappa ipatadang iro piso ko tennang senna, nappa baca, "Bismillah, Allahu Akbar." Jadi, dia ni wedding pake senna, dia ni patteru makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim." Dia ni wedding pake pammasena Puang Allah Ta'ala mabbuno. Jadi makkedami, "Bismillah, Allahu Akbar." Iya ko olokolo appa ajena, akkeppai ibaca Allahu Akbar. Iya ko olokolo dua ajena, akkeduami ibaca Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Makkuro hadirin semati. Kemudian narapi-narapinna si Nabi Ibrahim, wettuero engkani okko senna Padang Arafah. Jaji hadirin semati, purani senna yakkarobang Nabi Ibrahim, anakna Nabi Ibrahim yaitu Ismail. Jadi tungke-tungke idi umma'na Muhammad, nasaba amanah pole senna setiap senna kurban kita harus senna yang kami beri dalle Puang Allah Ta'ala. Tu makkaroba nasaba mana pole papparingerranna Nabi Ibrahim Allah, senna wettunna igere Nabi Ismail. Hadirin yang berbahagia, kemudian Nabi Ibrahim, wettunna lette si senna Nabi Ibrahim lao Mekkah, engka si parentana Puang Allah Ta'ala sibawa Hajar, lette lao senna malekka depura lao Mekkah. Lettu'ni ko Mekkah Nabi Ibrahim sibawa Hajar, engka si parenta Puang Allah Ta'ala untuk bangun Ka'bah. Aja ko niro bangun Ka'bah Nabi Ibrahim yang pertama-tama senang setelah purana telleng lino, wettunna Nabi Nuh, Nabi Ibrahim perintah untuk perbaiki kembali itu Ka'bah. Hadirin yang berbahagia, begitulah riwayat sehingga Nabi Ibrahim wettuero senna perintah-perintah, senna mapparentangi lo, senna untuk perintah gere anakna sebagai kurban. Hadirin yang berbahagia, iyanaro yolo, yolo sebagai untuk melengkapi barangkali, kami persilakan alena Ustaz. Untuk melanjutkan hak saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.